Nerys Roberts a Pob de Bryn ydw i. A dwi'n gwneud bara brith, bara ceirch, bisgedi brau cartra a taffi triog. Dwi'n y busnes rwan ers 12 mlynedd ac rwyf rwan yn mynd i fewn i fusnes o ffrindiau da iawn i mi a busnes ydy Cwlwm Caws. Yn y pecyn, mae yna gaws Rhydydelyn, bara ceirch Pob de Bryn, cylla a serviet. Mae Cywain wedi bod yn help mawr i ni symud ymlaen hefo'r fentar yma. Mae Cywain wedi galluogi ni gael mentor i fewn i'r busnes i fynd â ni ymhellach i siopa gwahanol, siopa bach, siopa mawr, delis, a i ddod efo ni i drio gwerthu a ffeindio marchnadoedd i'r cynnyrch. Fyswn i'n licio gweld y cynnyrch yma mewn blynyddoedd falla yn y siopa mwyaf blaenllaw ar hyd y wlad. Mae Gymru'n gefnogol iawn, felly mae braf iawn teimlo illa fedra ni fynd dros y glawdd uffa fel ydyn nhw.